Records and Oyoboy Production. Ang angkansa nga agayat, apay-apay adinak kayat, nagpitasan day ko'y langag, apay-apay alikliklikan nag. Ang angkansa nga agayat, di mo sakit amot na sayaat, di agayat iso ti ragragsag, di agbaak dakes adamag. Ang sakit day tapusom, bugungin tarik namon, jaglapatyen nga awan na armam, baklakan sa anyat makunam. Ang sakit day tapusom, bugungin tarik namon, jaglapatyen nga awan na armam, baklakan sa anyat makunam. Kataka, di lang kuryente ta puso kenrik na, nakaang-ang mo leng-leng nga agayat, pud no sakit abak lang kakabsat, mamin anulat mangiyeb kas, di I love you sa mo'y kidag-kidag, idayeng-dayeng mo't matangkas na ang papaimas, tadi kakit kasta ang nga agayat. Ang kansa nga agayat, apay-apay adinak kayat, nagpintasan day to'y langag, apay-apay alikliklikan nag. Ang kansa nga agayat, di mo sakit amot na sayaat, di agayat iso ti ragragsag, di agbaak dakes adamag. Ang sakit day tapusom, bugungin tarik namon, jaklapatyen nga awan na armam, baklakan sa anyat makunam. Kataka, di lang makuryente ta puso kenrik na, nakaang-ang mo leng-leng nga agayat, pud no sakit abak lang kakabsat, mamin anulat mangiyeb kas, di I love you sa mo'y kidag-kidag, idayeng-dayeng mo't matangkas na ang papaimas, tadi kakit kasta ang nga agayat, mamin anulat mangiyeb kas, di I love you sa mo'y kidag-kidag, idayeng-dayeng mo't matangkas na ang papaimas, tadi kakit kasta ang nga agayat. HBO Records and Oyoboy Production.